Ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнасси ҫӑмӑлах мар. Чылай документ тултармалла, вырӑнти администраципе килӗшӳ тумалла. Ҫапах та хӑш чухне пӗтӗмпех харама каять. Шупашкар хулинче ҫак чӑрмава пӗтерме прокуратура ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Татьяна Долговӑн юристпа бухгалтер пӗлӗвӗ пур. Налукпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса пама пултарать. Ҫакна усӑ курсах вӑл ҫынсене пулӑшма хӑйӗн ӗҫне уҫас тенӗ. Анчах та кӗтменлӗх сиксе тухнӑ. Шупашкарта пурӑнакан хӗрарӑм пирӗн пата прокуратурӑна пулӑшу ыйтма килчӗ. Вӑл социаллӑ контрактпа хӑйӗн ӗҫне пуҫарса ярасшӑн пулнӑ. Мускав районӗн администрацийӗ ӑна хирӗҫленӗ, унӑн ыйтӑвне тивӗҫтереймен. Эпир тӗрӗслев йӗркелерӗмӗр, суда иск тӑратрӑмӑр. Суд йышӑнӑвӗпе хӗрарӑма хӑйӗн ӗҫне пуҫарса ирӗк панӑ. Шупашкарти Мускав районӗн администрацийӗ мӗн сӑлтавпа хирӗҫленӗ-ши? Хӗрарӑмӑн маларах ӗҫ вырӑнӗнчен документсем ҫитменни килӗшӳ ҫирӗплетме чӑрмантарнӑ иккен. Кун пирки Мария Долговӑна пӗлтермен. Ҫапах та прокуратурӑра вӑй хуракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене администрацинче тӑрӑшакансем патшалӑх органӗсемпе ҫыхӑнса тупма пултарнӑ. Прокуратура ҫумӗ пулӑшнипех ӗнтӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗнчен вара хӗрарӑм хӑйӗн ӗҫне пуҫарса янӑ. Ҫынсене юридици енӗпе пулӑшу пама унӑн уйрӑм пӳлӗм те пур. Ӑна йӗркелеме патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Соцконтракт был на сумму 350 тысяч рублей, и я приобрела вот ноутбук и мебель. Хӗрарӑм сусӑр ҫынсемшӗн усӑллӑ пуласшӑн. Сывлӑх енчен хавшакскерсене тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ пама хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Вӗсен ыйтӑвӗсене пӑхса тухма шантарчӗ Мария Долгова. Чӑрмава пӑхса тӑмасӑр шутланине пурнӑҫлакан Татьяна Матросова, Анна Цинтовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.